Verse 2 tei. Sai Jisu rui na. Jisu rui guang anana kaniw khou sa the, tingkauh khatni kandih khou naimei ngamv kapumna khou tiilou the. Kumpui zaeng rui kabam kathuih khou bammei zat kapumna khou tat tho. Kumna kaniw ta aziap kasiamh o, kaniw ta Pu, Nac, Mpouh khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou duilumlou o. Kumna ai rui nang mansei kin nganvmei nganvna ai rui nangniw lev kaganv kathuihna khou ni. Ram, latkaeng rui Jisu Khrista rui kandih bam, phuamling, mei nai ni, lwmmei nai ni, lwmmei. Mi hei. Jisu thangc khou nang de cho, lauziu na zei khou tei kiu de cho. Nang nang nai nang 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 de cho. Lauziu na zei khou tei kiu de cho. Kiu de cho, zei khou tei. Bumaengh tu nganvmei lauziu zei khou. Nang guay ganv guay gun kum suang guay lam the. Tan bam de cho, lauziu na zei khou tei kiu de cho. Nang tuang tei loumei tuang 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 tan bam cho. Lauziu na zei khou tei kiu de, zei khou tei. Bumaengh tu. Ram lung pa rui na khatni Ravguangc Jisu Khrista ti hei nang rui bam kaipouc di the twna nang rui na meic guay khou khatni Ravguangc bu khou pau ndauh bammei thei layna, sa ndauhmei thei layna, Rongmei Christian Fellowship Bangalore tuang pastor ai rui na Kapu, Kanac, Bumaengh Nthanmei zanc khou nang ta ti hei loumei tuang the. Ganvmei tei khou nang Bumaengh cham bam de cho, lauziu na zei khou tei kiu de cho, kiu de cho, zei khou tei, lauziu zei khou. Nang guay nang guay gun kum suang guay ngam de cho, lauziu na zei khou tei. Nang rui na khatni phuamlingmei hu khou, Ravguangc hu khou, Jisu Khrista ta ti hei nang tuang ringhbam kaipouc khatni panty nai sai kathei layna nang lungc ni the twmei nang tuang sakhi dingloumei thei layna khatni Rongmei Christian Fellowship Bangalore tuang pastor ai rui na nang ta ti hei Kapu, Kanac, Bumaengh Nthanmei ganv thuk rui khat swmei Ravguangc zanc khou loumei tuang the. 175. Ai gay dui ngammei, gaymei mak Jisu zay na de. He man kungmei zay e, gun kum tui puan ngammei. Phian thai liu kamei, nang rui na phuamlingmei guay hu khou khatni Ravguangc hu khou, Ravguangc na Jisu Khrista ta ti hei nang tuang ringhbam kaipouc di the. Pau ndauh sa ndauhmei thei layna, Rongmei Christian Fellowship tuang Bangalore pastor ai rui na nang ta ti hei Kapu, Kanac, Bumaengh Nthanmei ganv thuk Ravguangc zanc khou lwmloumei.